musio yiga ngajera kurusibesa ngaikwa rutali kusimekaje mezi kaki ngaikwale okay ngabona oyabwata abana abange nganje mbwata yomo ngaikwale ya ngaikwale gotenkwa nyomete mapema na nchenga nyoma mapema ngaikwale ayotale gutwara abange okay ngabona tuasoma tera nyarebe tukasoma nere very smart very accurate very intelligent tukasoma kabisa to agaike university. Yes, there is no problem. We create university ndio. Oirande gocha bona abwate chipesa, abwate gari na ndetali yemo. Never. Okay. Bona arafu aje ngocha akore ngaki ngabono musio bono igachita gasoa uruminati kosino uruminati bakare kuwa nasiga kare ko yore chipesa ejo. Ngaikuare ngai, ngaikuare ngeli binaga soma gotira. Ngaya kuare riochi eri omaga sokoro tebinga naki ngabono yero tuarire ngero ochire kanisa fulani ngaikuare ngai seles kupemberezi wara sikusorori hata sikwebereri. Okay tomanye gocha igaga akitali bobe mama ugatebunga kitulika mwarenge konywa maru nabairi bao nabasani bao gabo ugatebu gutulika tutaiti gutulika enugije tutaiti gutulika abande batulekire igoro barochi umaga swago tubekire ekererega ngaikuare ngai ngaikuare nkwari gutulika buna abande ngwari gutulika buna abande ngokwana mama gasaga tebanga nkorogo koranga lero nincharoche. Okay bono iga buno mongwano yocheta koye etingatigi akabuguri gosene eroni ohakakande buya okulire bone tingatigi ne yaye ngabona renga yaruste chibesa akagole pigipigi ngayera ruste chibesa akagole pigipigi aje ngaikuarenge nkware kwa nayo buguli riochi ruma yoswago tominaga okay nindo chenganya kolera more nga chai ngekiro nikomi ngaimwarenge mutari kurigeria abantu mwachorete abaterekite mwachorete bono ngo swat muri gutuliraga ngachibesa mwarire chinke ngaimwarenge mwari kurigeria abaterekite mwachorete bono ari mwoso wago tukorera umunwe kabire ngachibesa bono tukuria ni chinke ngaimwari. Okay ngokwana mwama gasoga teba onkorogo ni ntwarochi nchigakitinkorochi mama nchigakitingo tegerereti tata nayo ntegerete nayo ndoche straight sigwa pemberesi guora sigwa seroli never. Hallelujah.